laus li no kuv nyuam qhuav pom cov uas, cov no peb hu ua tsi no, kuv tsis nco qab tsis nrog Hmoob nyob ntev tsis paub tiam sis mas cov uas rau qaib hauv qaib noj no, tsob no li muaj li ib xyoos tawm lawm na. Rau qhov tus kuv cog Fresno los cog tseem me me tiam sis mas nws loj loj ces peb tsis noj ces cia li tawg paj. Ces kuv yuav muab cov paj no txiav, yuav muab rau qab cog rau qhov tam sim no ntuj tshiab es tau xyaw qaib noj. Kuv tsis nco qab tias Hmoob hu li cas no yog, Hmoob hu tsis yog pawj qaib, cov no tsw qab, laus cov no, tsw qab tiag tiag li cov no. Thiab kuv cog cov tshuaj liab no thiab, thiab cov ob peb tsob no, cov tshuaj Hmoob ntawm kuv cog no, ces kuv tsis paub tias cov hmoov, cov paj zig zeg no nws puas yog noob los tsis paub. Rau qhov kuv yuav muab cov no txiav, cov paj no txiav, nws zoo li no xwb, cov paj no txiav es tej zaum ua noob no tsis paub rau qhov tias ib txwm cov laus yeej tsis cog cov no, yeej ntsws tom tej tog tsev ces tuaj xwb no. So, lwm hnub yog kuv cog tuaj li cas kuv mam qhia rau nej saib na.